bebeklerin öksürüğü neden olan hastalığın teşhis edilmesi ve tedavi edilmesi keser. Bebeklerin öksürüklerini sadece geçici şuruplarla tedavi etmek mümkün değildir. Hatta öksürük şurubu verilmemesi gereklidir. Öksürük şuruplarının bir kısmı balgamı arttıran ve daha fazla bebeği öksürtecek, bir kısmı da öksürük refleksini durduracak ilaçlardır. Ama asla öksürüğün neden olduğu hastalığı tedavi etmeyeceklerdir. Altta yatan hastalık kendisini size anlatabilmek için bende bir problem var diyemeyen bebeğin öksürerek size imdat sinyali göndermesidir. Eğer bebeğin öksürük sinyallerini, imdat sinyallerini doğru algılamayıp onu sessize alırsanız aslında hastalığın size ulaşmak istediği sinyalleri de duymamış olursunuz. Onun için bebeğin ilk önce teşhis edilmesi lazım. Hastalığının ne olduğu konusunda doğru bir teşhis yapılması lazım ve ona göre de tedavi uygulaması lazım. Eğer bebeğin alerjik bir öksürüğü varsa doğru alerji tedavisi nefes borusundan verilen ilaçlarla veya ağızdan verilen şurup veya tozlarla öksürüğü kesebilir. Alerjik bir çocukta teşhis konduktan sonra bu tedavilerin doğru verilmesi 3-4 gün içinde nöbet halinde olan öksürüklerin tamamen kesilmesine neden olacaktır. Çocukta bir enfeksiyon varsa, fark edilmemişse bu enfeksiyonun bir antibiyotikle tedavisi söz konusu olabilir. Çocuğun nefes borusuna bir madde kaçmışsa ve farkında değilseniz, bu öksürük ondan sonra başlamışsa, örneğin bir fındık parçası kaçmış olabilir, bir çekirdeği yerde bulmuş ağzına atmış olabilir. Kuru yemiş parçalarını ailelerin etrafta bulundurmaması lazım küçük bebeklerin olduğu evlerde. Çünkü ağızlarına attıkları takdirde yutamayıp nefes borularına kaçırma ihtimalleri çok yüksektir. Bunu da çoğu zaman bronkoskopi yaparak fark edebiliyoruz. Ailelere çocuk hekimleri böyle bir ihtimal olup olmadığını defaatle sorarlar ama sonradan akıla gelip bizim çocuğumuz işte oyuncakla oynarken birden morarmıştı veya tam bir şey yedirirken çırpındı, nefes alamadı, vurduk arkasına, düzeldi gibi hikayeler varsa nefes borularına kaçmış yabancı sinirler olabilir. Bunun da mutlaka aletle dışarıya çıkarılması gerekecektir.